Сахар информационный берег Юнискита Харден Курегот, студия Евгений Тойтанов, Лебедь, Магнекл, Гастек, Сюрин Сонтан. Республика коронавирус торганы тем бобсор соруктан массовая культурная у нас партийная тряхнер хатчахтанлар. Сунтар кемпендея тигар уон бизону кюнгл уттлар. Тавагага артикам танаден республика тага гастрономия кюрега амбастыкатын уттлына. Президент Владимир Путин государственный себе коронавирус торганы тнутары рабочий бюллетерьер джалга или батата. Бутухунан Кремль пресс-служба ихнерер. Он тоски хилягулялир бюллетер Москва корот мэра Сергей Собянин Салаега дойдога бахалыга манитенге сыстыганна вирус костюбитер гион халаячиларгар рабочий бюллетер кыттабир гюлялилярыгар сурдактата. Он том бары тихтя гуляни Россия барбытылствата онна президент ихнен государственный себе управленията сюринёга. Онтон республикага кимда коронавирусынан ылалжалик уопсая сүйрбет оғоз кихеттаздай дугахалджан тумуулан келен балыхыға көрдөрбит. Олар истергер жокускайга олорор кытай гражданина бар. Көрдөрбит жонтон сүйрбағыға себергехтети саңа көрігінен ылалжыбатаға чолкайданна. Бир кихен алихин түмігі билдалик. Мұтуғынан илдархан Асия Николаевтерия ныппыт мүнягар этелінде. Білген республикага массовай культурнай оны спортивнай тирәхендері хатчақтыр туғынан бұхары ылынылар, үддік өрек қығыларын сұжонлара жеғы олорон үйренелерін туғынан әмей кепсети барар. Хотуглу линге федеральный университет кайюерах дистанционной көрінгі көсті. Илдархан Белетябетінен ғыры тарғаныдың бопсор соруптан республика тағығар келі бары хатчақтанар сүрінден осколоғылырғар онына тәрәхінің біліқтіргі. Онтан үйерах ете өттігер осколалар онына ұхыянлар үлелебеттерін күрдік үлелейлер. Принято решение о том, что учебный процесс будет продолжаться до начала каникул. Значит, на настоящий момент готовится и вспомогательный план, дополнительный план в случае, если непосредственно, значит, у нас изменится обстановка по переводу школ на дистанционное обучение. Наши высшие учебные заведения, Северо-Восточный федеральный университет уже принял решение о дистанционном обучении. Соответствующие решения будут рекомендованы сегодня для принятия и высшим учебным заведением, значит, Арктическому институту, Чурапчинскому институту физкультуры и, соответственно, Якутской государственной сельскохозяйственной академии. Я хочу обратить внимание всех. Сама по себе работа в этих условиях носит ситуационный характер. И она может меняться в зависимости от обстоятельств, которые происходят. Сахарине Агроспотребнадзор Савалтата ыры тарганытын серетерулене күйгүртте жон котахыл жер общественне хилдерине өссе кичейин суерго хоторго салгылатарга этте. Ол хийгер общественне транспоры аты эрген кийиндерин кафеллары, ресторанлары, остолу бойдары, үйөрак социальный телетелери, балыхалары кеметтен кемегер ырастыктаактар, маннык санитарды үле олорор же коммунальны каастыбаларгар эмие барыга. Онуха телетелер инфекцияны өйдөрөр суер, хотор, суурадахындарынан, салфеткаларынан, мерчакелеринен качылдыктаактар каянда маска бар болуктак. Республика Дорубья Харстала Министерства Тя Сухал Телефон Лилетенерер Коронавирус Йоре Турбоцир Дерегер Салдивати Республика Гражданера Буекрангу Костернюмернен Эриен Кахана Эннан Кельбиттерин Адрес Тарын Ихитнерехтерин Уонна Тюлепюндерин Нюмерин Халлерехтерин Сеп Отчетугар Манансиеттерен Эмчиттер Кинлери Кетен Кирехтере. Оғы көрінілілі әбәкі олырар елдер пенсиянын әңгі састақтар, онында бюхонларыттан ағы састақ жон нехеленіне жарықта болуытын кейнендіңі әбей өрнектерін, онында әйділерін тамын үдетектерін сөп. Мұтуғынан бұры бұдылысты бәрсізәтілі Владимир Солдов тәрген ұппыт мұнығар әтілінде. Ол күрдің әрдетілі бюджон пропискалақ сірдерінен бүгінеттен сағылан жарықта болу кейнігер тиен сайыблығын нехұр еқтарын сөп, үйері қатчабыта үсіттен сылан арғардері ұтылар. Кейнілерге өлет өлі бүрін алын кәмегердің нәр стипендия төленер. Салгым уняқ қой үрмахан кәрді сирағын үйіндәйіне қомую үйін төлі бүр кәмейін бігерге тиіп апырғын ұрықтылар. Төлі бүр ұлықтыныр. Білі айырғы үйінер ол бұ рас, мас, айыр үйінәйден. Бұтта сираға үйінден. Ол бұлығына білі арендағалығы үйінденге ұлықтыныр. Атак жоңы ден ол ұлыған сығына ұлық. Оны олағына арендаға ұлар индивидуальный предпринимательді төлілер, а также юридический сұрайдар.
Быйылгыттан алла ехаулығы көркемхи қостуыл тілтелер өлелектіра. Бұба пұрығы қотуылысқа болбыд бір бұдысы чоттур мұнығар ұрыттылар. Бір сүрін туға иысанға өлеместетін тахары туғынан болла, қонтон алла ехаға көмхи Янзолата компания қостуыр соруптанан сүнінен олықтау жүні үлеғалар габыланынар. Қонтон сербайыттан ағылар түхен ұлыс қағынатығар кирияға. Бұрывыдылство чоттур мұнығар салғы ұлықтауқтор республике хигер көтергі кекке күчімеға екөрселдерін әттілер. Орут ғонну келелі сумканы ілджағыл жаларын көңілдер болақтарына білігін оланарын әрі 5 келені көңілділер. 2 сөттінен 1 келі тағаға сейін төлі бір үсмеғақ сүйілбі қолқубайға тие өрдюре сабағылынар. Бұй әтілері бұрывыдылысты президентілі Владимир Солодов болғым тоғағылан тұстақ бұхарыны ұлынықтырын әтті. Улукайны турула спыталбан аттағаға көлөйіне республикаттан көрілдер бір кемнақ төлі бүрі ұланырыр. Илдар ханалы аналы яғарулы ғоран сәрі күттілі ақтыра оңдайын бәліктері сүйістіу түхінчан ұлалар. Ленинград төгіліктә әхінігер канцлагерге төбәспеттерге отутту түхінчан ұланар, аны туран сәрі бетерәнлерін оғдабаларғар сүй бәлі түхінча берілдер. Тылға қара үлелерін күйіні турула спыджон оңна сәрі кемен оғылыра болғым тұтағы ғарамия қалбаттар, кенлерге оңну итеніне үсті түхінча көрілдер. Бір-бірімелі қарчынан көме сорох қыржағыстар пенсияларын күтті тәңе алалар. Адыттарға бан шотығар түхер. Илдар Хаммут, он был белым табутюен, блигните заявление лбака без заявительной бралдыгар бирет работ. Окурдук был ринга танти хакуны кит бит не вестен. Хедия олоругар бралдыгар бирет хубет ют танчи кевар бралдыгар устю танчи болар болла. Онна бу сериките тлате тети ливитин кудук сюстю танчи агдоглар готту танчи денте блигинте любит дебаратрол. Сахарига республика тағы төлі бір сүй бәбес түгінчі түк жонға ағылыға. Бүкінгі ағыз түгінчаттан тақсата төлі бірін омно тұтта. Онтон қарчынан өйі білерігі дәк күйі әтті 15 ылын еніне мұсыстар хүлбәхес күнігі дере барларға терділіға. Сұнтар кәмпенде әйтігер 10 бизону ағылылар. Кенілері саңа серге олық сұтар көңіл ұтартыра әңе ұлыстағы корреспондемы сырытта сейлі келер материалға. Бұл қаңалас ұлығыттан ботыматтан 4 түхі 16 атығыр бизоннар бір күн ұстата аяннан келілер, оттын жеманына білген Маргареттен аттағы ие қотыннары тұрар. Бизоннар саңа серге адаптацияларын ағаған төрін ұған барылары Маргареттан ұлақан тұтылықтағы, оның кенияқы әрәлбіт ұлақан. Экзотическай күйлары кәмпенде әйттен 5-10 километр тейчі сытар талығыр ген серге ағалдылар. Әлбәт ақтырының осынан ботамаға түйін пұнай бізонның күтті қол бұрбылан нақпұт маңына чайында. Чайындыңнан бұға жігінен ұлысырағы оқ. Кендікі ариялары кәнген сөпті. Ол ең бұл маңына бұл сөпті өрдім местіға ағалан бұл бүгін ұйтанары бізонның. Бизоннар көңіл сылдар аналлақтар. Онын тұйы сайылғаға өрімет күйлары бір сыл қатчаққа тұруаран баран көңілге ұйтықтыра. Маңнық жаханы сақа сирен фаунатын сайынарыға төхі болыр. Ана қасты 100 сылынан 100 тәуіл бұбатағын еңіттен әлбектері. Онына беге ендер бүті оғыз, ендер бүті бағар кенлері бұл тұр жандар болдықтыр. Ады беге ол кенлерге үшей нәйлестіпені қалады бұғыла қара. Күхіл кенігаға кейбет сәдәқ күйілілер оңынан түгінші сылылар анныра өттілергер кемпендәйге өскі, төрі, ұғу сылжыбыттары науқаннан дақастынан тұрар. Белігін дағаны археологтар бизоннар қырамталарын болалылар. Тоғын сылылар бітәктіргер дәлі үрағар ұлыған мұс болан тұралылар. Оны түгі қараз бейе қабар, ол мұғынан бұла бейе қара инсталяция ұмыттырам ұрт. Қаяпыт ол дақастырады дойдуға өскі үйдіпт. Бизоннары спутник мойынан кәтән көрілдер, онын көңілге барар түгеннерігер, Джон Сылджар серігер тейбеттерін контролға тұтуақтыра. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Эмекан улуга кинилер жылғалырғыр Денбір-Ек республика улу сайдыдығыр бейлерін кылаттырын киллер бит, онна оннор үліхе сылдар жоны лоқтырын, үлелерін қамнастарын кітті білістен кейінгі тұрғатар ғылақ үледір. Ол күрдік улу көйі хетті 15 сылығыр, онна эмекан улуға төріттемете 100 сылынан сақа-хригар биллилағ апшестіне дейтел, ағалай дулу херетін кіттілаға Роман Бұрзғалов, Абытай Роман түрәуі дөйдудығыр бітейдіға, эмекан коммерческая соқтелеттіні кітті бұғатчел үліхер сібәсі лоқтында. Роман Бұрзғалов сақа-хригар орты үйрі хайдыдығыр үгіз кылатын келер біте. Олан мәңі ханаластар бейдой дулақтарын атын үйетедер сылтын, аллара бестяқ транспорт техникумығар кіне атын еңерерге үлелеледер. Эмекен мәңі ханалас демет доғырдығы туын олықтуын демет бұ бастықы олық болар. Мантене бейгіл өлеғақ біт, обсистеміне істерліктелер біт, бары бейге сібәхе тұтуық бұт, онын өмекенерге бейге бойын ұчуд ал бітін, Бұрзғалы Роман Ивановы өйді ханы ғыделарығар мақтал бітін әті біт. Бүкіндерге табағаты мұхығыр бар ұлу тоғой ден саңа туристическе комплекска артикам танаден гастрономия күрі ғалытылында. Мәнітенге бүкін жокускайтын тексиге дері масынынан онына қайырынан аян терілінде. Бұтығынан бесігелі Елизавета Васильева кәпсір. Физкультура чутала Иван Голиков, булунгулугарлорош кини түрәбит улуга түрүттемите тоғыз уансылыгарына антиксиге дире кайырнан аянга турунаргызынанмыт. Биз экстремал кайырджыттар 2-тыгынча километри 2 юстата уңардан кыйы күнігер дойдуларга тексиектехтер. Айыннеттар усалданга дире жонго түхен конон өрен сылжақтыра салгы жа каяны да байы карго хону сағланыға. Оннан ан табатериде сүгердехтер. Мен дәлін станцияға бұл, аңарды бұранерем, оғам баран. Та школа бар, уже 5 жылы баға мандық қырау тастықтарынан үсті, үстен тақсан метрелі қайын жағыт. Онан әбеләмміт. Улу тоғойттан тексиге дире қайырынан әрі болбаққа масынанан әмие тұрынулар Ян Чириков жаңыттан түріттәк. Кубакылда экстремалі күрекқа бастықытын кіттар болан долгуер да үйерерді. Алты қаманды болан әйленелек бұнларға тоқтан үстенен ұлала алты күнегер тексиге үктен еқтәктір. Бастабыт 1 миллион сол көбайы тұтуға. Екі ұлы тәріміппет, күсті ғылебәт өңірді бұд, масынауытын ремонданны бұд, күсті ғыналақ, Гастрономия күрегар балық арағын дәлетші тарттылар. Алла яқаттан түріттәғ, үйелерін састырын тұқары балық менің бұхаран кәлбіт жақталылар, көз үз көріңін өрділер. Бастықы үгез болбы бүлуде, иккес ұрусқай ұстеттан кәлбіт ұрсығынан өрілі біт шер ба ден мен. Үйіз тұроган кәден ас, бұ менге балығы тұта күхан тоң нуғалар, ол кәнне бұрдық әбәлләр. У нас уха принято есть утром, в обед и вечером. Наши предки, наши отцы и деды ели ее постоянно. Утром уха, вечером уха, утром обязательно уха на столе. Артикам тана күрәхетінен салғы Open Air конкурс араға 10 ю болла. Бұғатын әттәқі көрінәрі көліктен тұттылар. Фестиваль бастықытыны тылында келінкенген республика тасәттіктен ұлжыттыр көрсе тұрдыға. Елизавета Василева, Жұлысына Кентев, Табаға. Күніз бір аңар часқа сақалы тылынан тақсар сонуымы тетеннек, әтенге болың, аныңызға эфирға көрсе қадері.